Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, jamaah tarwih yang dimuliakan Allah. Ri lalenna iye wenni mabbarakkae, engkani muttamaiwi malam ke-23 bulan suci Ramadan. Rampe Nabitta, nanigi-nigi tau mattarawe ri lalenna iye wenni 23 uleng Ramalang, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangunkan baginya sebuah kota di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, melo rirampe ri lalenna iyatu mabbarakkae, iyanaritu ri tujunna lasa atiwi. Nasaba rupa tauwe engka dua lasa biasa kennai. Pertama, ada namanya penyakit jasmani. Narekko lasa jasmani, manessa pabburana. Mapeddi ulutta, mapeddi isitta, mapeddi watakkaleta, engka pabburana, minimal bodrek. Tapi narekko lasa ati, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahiyal qalb." Majeppu ri lalenna rupa tauwe engka seddi takke darah. Narekko makessingngi, makessing manengngi lanro alena tauwe, na iyeke narekko majai, maja manengngi lanro alena seddie rupa tau, ala wahiyal qalb, iyanaro atinna rupa tau. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah, perlu irisseng tegewe termasuk lasa ati. Nasaba aja kamma nakennaki lasa ati, na de nairisseng ale, makkeda lasa ati dipale iyewe. Nasaba iyatu bahaya, narekko nakennaki lasa, na de nairisseng, maka nakennaka pale lasa. Yang pertama, nasaba agamata yang dinamakan penyakit hati itu adalah an-nifaq. Yasengnge an-nifaq iyanaritu kemunafikan, to munafik. Sehingga narampe Nabitta, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayatul munafiqi salasun." Naiya tanra-tanranna to munafi'e tellui. Jadi matu irissengngi aleta tama tiga iyarega na de. Yang pertama, idza haddatsa kadzaba, narekko mabbicarai mabbelle. Uppa-uppanna engka tau nabbicara nabbelle, berarti to munafik. Idza haddatsa kadzaba. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, enaro passabara pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Ri wettunna dikumpulkanlah manusia di padang mahsyar, ripaddeppungai tauwe ri padang mahsyar, engkani umma'e mangolo ri nabi-nabie makkeda, "Angolongenni ri Puang Allah Ta'ala, kemudian dipercepat hisab ini." Nasaba dena narulle tahangi pallewe. Jokka tauwe ri pangulutta Nabi Adam. Makkeda pangulutta Nabi Adam, "Ai, masirika mangolo ri Puang Allah Ta'ala, nasaba puraka manre buah khuldi, wettukku engka ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, yang menyebabkan saya dilemparkan keluar dari surga." Akhirnya jokkasi umma'e ri Nabi Ibrahim alaihissalam, "Eh, Nabi Ibrahim, angolongekki ri Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Eh, umma, masiri tokka iya mangolo ri Puang Allah Ta'ala, nasaba puraka wettukku tuwo ri lebo'na tanaewe, puraka mabbelle wekka tellu." Napparo, Pak, wekka tellu masirini mangolo naidi, dengirsa makkeda jagani belleta. Agaro ballena Nabi Ibrahim? Yang pertama, wettunna pura nahancurkan berhalaewe, makkutana Raja Namrud, "Wahai Ibrahim, siapa yang menghancurkan, niga hancurkan iye berhalaewe?" Nakkeda pangulutta Nabi Ibrahim, "Haza akbar, iyaro naseng maloppoe." Najello iyaro patu kaminang maloppoe, de nahancurkan. Padahal alena hancurkan, itu ballena pertama. Yang kedua, wettunna mallala-lala pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, ritanewi ri Raja Namrud, "Eh, Ibrahim, niga mewa sibawa?" Nase pada makkunrekku, padahal benena newa sibawa. Magi nabbelle pangulutta Nabi Ibrahim, nasaba narekko mangakui makkeda beneku, mesti riala benena, nappa riala ki raja. Jadi mabbelle. Yang ketiga, bellena pangulutta Nabi Ibrahim, wettunna engka tau risappa, rilellu ri tauwe nasaba meloi risolangi ro tauwe, nalaloki yolona Nabi Ibrahim alaihissalam, engka toni pallelluna makkeda, "Eh, Nabi Ibrahim, dega mito nattau lalo kue?" Nakkai ajena pangulutta Nabi Ibrahim lette onrongngi, nappa makkeda, "Selama saya berdiri di tempat ini, tidak ada yang saya lihat orang lewat." Iniro bellena pangulutta Nabi Ibrahim. De napada idi belle tongeng. Belle tongeng nacaki toba. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah, na iyeke nasengnge agamata, engka tellu belle wedding mua pegau. Jadi tongenni bellewe naharamkan oleh agama, tapi ada tiga hal belle narekko ipapole de namarigaga. Yang pertama, bohongnya orang yang ingin mendamaikan dua orang yang berselisih. Dua tau sisala ribellewi, makkeda, "We, yanu, meloni tu, meloki ada." Masirimi pammulaiwi. Jokka si matu si B, makkeda, "Yanu, melo toni, meloki ada." Masirimi pammulai, akhirnya matu siruntu ye A, si A dan si B, akhirnya siselle mappammula. Ya, berarti narekko mappakkoro belleta, de namarigaga karena tujuannya adalah untuk mendamaikan dua orang yang berselisih. Yang kedua, bohong yang dibolehkan adalah bohongnya suami kepada sang istri. Jadi, Pak, de namarigaki mabbelle ri indo anatta. Ya, desso pagguruki mabbelle. Ya. Nah, iyakiya bohongnya suami terhadap istri untuk menggembirakan hatinya istri, melo pakario-rioi atinna beneta. Misalnya, narekko mannasu-nasu beneta, nataneki makkeda magaga, Deng, nasu-nasuku, nasa alhamdulillah makessing ladde. Namuni maja. Ya. Narekko engka waju napake makkeda maga de taita waju upake, nasaba de naga cantiki, padahal majaru irita. Ya, de namarigagi belle mappakkoro. De napada narekko poleki tengnga benni mabo, poleki boto, poleki maga, nato mabbelle nasa pole ma bolana anggota rapat, ya, contohnya rapat, tapi rapat dalam hal perjudian. Bangsana iyaro de napapole agamata. Yang ketiga, bohong yang dibolehkan adalah bohongnya orang yang ingin menyelamatkan jiwa seseorang. Narekko engka tau risappa, misalnya sappa bolana Pu Imang. Maka ditegi monro bolana Pak Imang, kada magai, oki magai, nasaloka mpunui. Ah, de namarigaga mabbelleki makkeda de wita bolana, nasaba magai untuk menyelamatkan jiwa seseorang yang beriman. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini ciri yang pertama. Narekko mabbicara mabbelle, nasaba engka tongeng je tu tau, nala disi-disingeng ero bellewe. Ya. Pokoknya ada, malase narekko de nabbelle ri laleng tassesso. Kalamanna namo anak-anak nabelle to. Nah, ini yang pertama. Yang kedua, wa iza wa'ada akhlafa. Narekko majjanciwi napasisala jancinna. Asa ogie janci tedde lesse peca. Bettuanna ada narekko majjanciwi napasisala jancinna. Berarti narekko engka to majjanci napasisala jancinna, berarti termasuk orang munafik. Itu passabareng dianjurkan ketika berjanji membaca insya Allah. Tapi iya bani baca insya Allah, narekko betul-betul meloki hadiri ero nae janciwi. Sebab engka tu insya Allah, insya Allah, kalau mana de napapole. Yang penting insya Allah. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, ciri orang munafik itu wa idza tumina khana. Narekko iparennuangiwi maceko-ceko. Iparennuangi motoro, nabalumi motoro'na tauwe. Iparennuangi aga-aga, nasolangi aga-aganna tauwe. Berarti iparennuangi maceko-cekowi narekko iparennuangi. Tetapi dari sekian kemunafikan yang ada di dunia ini, yang paling besar bahayanya adalah ketika orang munafik dalam beragama. Tigani yaseng munafik beragama, contoh, wettutta melo messu mita tajang ri lebo'na ye tanaewe, pura manekki tu pada natanai Puang Allah Ta'ala. Alastu birabbikum. Musabbi muga iya Puang? Qalu bala syahidna, aga pada ripuadani makkeda bala syahidna, iye Puang, risabbini idi Puang. Tetapi manengka messuki ri lino, de nisabbi Puang, Puang Allah Ta'ala. Tegena riaseng, nasuroki massempajang, de tassempajang. Berarti ini namanya munafik beragama. Puraki majjanci ri yolona Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, usabbiki Puang," tetapi manengka risompa bulu'e. Ah, inilah munafik yang paling berbahaya adalah ketika orang munafik beragama. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, termasuk riasengnge iri hati adalah al-hasad. Yasengnge al-hasad, nasengnge toriolota, nakenna lasa PDA. Yasengnge PDA peddi ati. Ya. Aga yaseng peddi ati, ayyukriha ni'matallahi ala akhihi wa yuhibbu an zawalahu anhu. Napojiwi narekko, nabenciwi narekko engka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ri pada oroanena. Nennia napojiwi narekko iyaro pappenyamengnge teddengngi ri pada oroanena. Dengan kata lain, iri hati adalah susah lihat orang senang, senang lihat orang susah. Tegena contona, narekko melli bali bolana motoro, alena marung. Bali bolana melli kulkas, alena mekke. Bali bolana melli kadera sudu, alena mattuddu-tuddu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sehingga engka seddi carita. Ya, carita, ya, carita. Narekko mabbelle tauwe, de wabbelle iya. Nasaba tongeng pura wengkalinga. Ya. Ini ko mabbelle iyaro, alena mi mabbelle. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, ya, kisah ewe wedding mancaji appaguru maraja ridi ri sesena to punnewe lasasi. Ye carita ewe saya dapatkan di Sulawesi Tenggara, tapi mudah-mudahan canya toki kampota terjadi ro. Tapi nacarita mi tauwe akko Sulawesi Tenggara. Makkeda wettunna ro engka dua tau mabbali bola. Iye to mabbali bola ewe nasaba wettu coklai, batulangi makessingi buana cikola'na bali bolana, tappa melliwi sapeda. Nitana melli sapeda bali bolana, tappa malasa ulunna. De nametta, megasi buana sikolana natimbang bali bolana, tappa melli si motoro, nitana melli motoro bali bolana, alena tama rumah sakit. Ya. Purana tama rumah sakit, de nametta iyaro bali bolana melli si oto. Wettunna tama ri rumah sakit, 20 ni cairang tamaiwi naca madising. Ya. Pekko carana madising, nacca nyawa takkalewe masola, tapi atiwe masola. Sehingga engka na bali bolana jokka mite makkeda, "Wae, Masya Allah, abala loppo tu kennaki idi. Malasaki 20 ni tu cairang tamaiwi, ne bali bolata iwenni mana nalli oto si." Ya, nengkalingana ero tappa matterru sojo. Matterru sojo. Ayana yasengnge naunu nasaba lasa ati. Ya. Padahal si kessinna narekko melliwi bali bolata motoro, idi melli helleng. Ya. Narekko melli bali bolata motoro, idi melli helleng. Narekko melli bali bolata sapeda, idi melli kompa. Ya. Bettuanna ada narekko melo jokka passallapai bali bolata na dega gandena, tettajaka bali bola wala hellekku, to jokkana. Narekko mabbettu bang motoro, bang sapedana bali bolata, makkeda jokka maki boleh kompangaki, tapi pinreng toka matu ko loka pakei. Ya. Jadi mappakoro makessi to mabbali bola. Daripada mapeddi atiki, mappamaru-marungi motoro bali bolata, ele-kele, tappa idi majata seddi. Ya. Nasaba mage lasa ati. Ayena narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Upatigako tu mennang pole ri sifa sere atiwi, nasaba iyaro sifa sere atiwi nanriwi amalae pada toha anrena apiwi ri aju marakkuiwi. Maga narekko bu to mannasu na aju marakku ipake, mesti cappu ajuiwi. Pada toniro namuni mega amala ripapole na iyeke engka lasa sere ati ri lalenna atitta, wedding jaji ina paccappu amalata. Denne seddi cappu amalae. Matanratu de narekko sere ati se pada kiolo. Kada mage semoga yanu ma motoro baru. Anu ninreng itu. Yanu ma motoro baru na cicil itu. Magi ko na ninreng, magi ko na cicil, senyasi di lompajai. Alena mato. Tapi nasaba sere ati. Ayena sere ati ewe mampu merusak tatanan amal yang kita lakukan. Mega amal ripapole, na yeke wedding jaji cappui amalatta pada toha akkanrena apiwe ri aju marakkuewe. Ini yang kedua. Yang ketiga, hadirin yang dimuliakan Allah, lasa atiewe iyanaritu takabbur. Yasengnge takabbur isampeangngi tauwe, isampeangngi narekko engka to poadakki deceng. Narekko ipangajariwi, nasemmi alena ripakasiri. Ya, saya pernah ditanya itu, nasa iyaro ustaz e, paccaramaewe, pakkatobbaewe, ya. Narekko naseng maccaramaki, aja tassinggung. Ya, mabiasa ero. Narekko ipangajariwi, nala asirisengngi narekko ipangajari sehingga makkutana makkeda, "Ustaz, narekko maccaramaki, makkatobbaki, maddakwaki aja tassinggung." Nasaba ko massinggungki macai tu te, ya, ipattongengngi macai nasaba nakennai. Na iyakiya ubali makkedae sitongeng-tongenna idi narekko to maccarama, aya'nami Puang Allah Taala irampe, akurang. Haddese'na Nabitta irampe. Kissa-kissana to panritewe rirampengekki supaya sadarki. Na iyeke wedding jaji iyaro tersinggungnge, idimi tetto ri jekkoewe nakennaki becci. Idimi tetto ri jekkoewe nakennaki becci. Nasaba benningnge kiki lampue tattoe de nakennaki becci tu. Nah, jadi narekko engka tersinggung, alhamdulillah berarti sadar tu iya je nakenna iya. Nah, itu passabareng narekko to maccarama, alhamdulillah narekko engka to tersinggung berarti nakennangi botto ulunna. Bettuanna ada narekko pabotoki aja nataboto. Narekko parinuki aja nataminu nasaba magai nacangi agamata. Jadi narekko engka to ripada deceng, na de namelo tarima deceng pura ripadangi nasaba engkani atakkaboroka ri lalenna atinna. Iyana naseng Nabitta, "E ummaku, misseng muaga pada lasammu?" Makkeda iyaro lasammu to mennang iyanaritu atakkaborokengnge. Naiya pabburana atakkaborokengnge, degaga sangadinna ello tobae lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, penyakit hati itu adalah ria. Yasengnge ria, ripegau'i seddie pangkaukeng nacennya karena Puang Allah Ta'ala. Naiyakia ripegau'i nasaba melomi riaseng. Misalnya engka seddi kalolo, nasaba kisideppena calon matuanna monro massempajang, wah, kalamanna metta massempajang. Tapi narekko lesu bolana, paling matanreni nabaca Qul huwallahu ahad. Iya kaminang malessiwi. Bettuanna ada berarti ripitangngi seddie rupa tau, seddie pangkaukeng nasaba meloki riaseng. Meloki riaseng. Ayanahe amelorengnge riaseng. Hadirin yang dimuliakan Allah, wedding toi takkappo abalana Puang Allah Ta'ala, nasaba mage iyaro riae adalah salah satu sifat yang dimiliki oleh setan, sehingga dia dilemparkan keluar dari surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan dari ceramah singkat ini, maka disitongeng-tongenna narekko meloki passalama watakkaleta, tapakessingi atitta. Narekko makessingi atitta, insya Allah makessing manenni tu pakkalinota. Nasaba mage to makessingi atinna narampe agamata, al-Islamu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Na iya riasengnge to, selleng tongeng-tongeng, iyanaritu salama'i tauwe pole ri lilana, nennia salama toe tauwe pole ri pappejana. Berarti narekko tongeng-tongengki agama asellengeng, berarti salama'ni tauwe pole ri pappejana timutta, nennia salama toni tauwe pole ri pappejana jaritta. Mudah-mudahan engka manfaatnya, napabbarakkaki Puang Allah Ta'ala sehingga napabeleki Puang Allah Ta'ala pole ri sininna sifa seriatiwi. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.